Veliki pozdrav svima, dobrodošli, dobrodošli u novi Minecraft video na 503 YouTube kanalu. Zašto? Zato što je prošli klip prošao fantastično, zato što ste mnogi pisali Šone snima još Minecrafta, idemo na ovom klipu 1000 lajkova, znači možemo mi to. Izvinite što nije bilo par dana klipova, jebi ga, znači kao što vidite evo nas na Mineplexu, zašto ovo na Mineplexu baš ta serim tu, znam reći Minecraft, ali malo mi je znato ono Minecraft logičniji, šalim se. Nebitno, šta ćemo danas da igramo, neki challenge, bog, kako se već čuj. Ne znam više šta pričam, gonim ga u pičku materinu. Nebitno, ajde da krenemo. Okej, znači evo ga posle jedno 20 minuta serim, posle tačno jedno dvije, ne znam tačno koliko minuta, ali evo nas, znači igramo neki challenge, jebim u mater, trebamo naći diamond, znači u chestu, tako da tu nisam baš neki sreće, pa kako nisam sreće, ja sam youtuber pro, lajkujte klip ako se slažete da sam pro i napišite u komentarima Šone pro, mislim Šone bot, ali nema veze, opet pišite Šone pro, razumiješ, čisto reda radi. I čisto ono da bude neki komentara, razumiješ, inače da se zahvalim na 11.000 subscribera, skoro, nije skoro već, pa ja skoro, fali još jedno 40-50, tako da vjerojatno kad izbacim ovaj klip, ili ne znam ni ja kad će provući, možda napravim neki live, vidit ću, joo, hoću i svog da udari, ne, ja sam ovo proba, ovaj hakuje. Izbacili smo ga, Šone ima i dalje 5 života, znači Šone pro, ovo je sve zbog mene, sam da vam kažem, oni su pobijedili zbog mene, jebi ga, joj, nemoj mi ovu, znači moramo, ja mislim, na ove blokove skakat, ne, ili ne, trebamo ubiti ovih 10 blokova, to je čuj ubiti, joj Šone, jedan, jel, jebem li ti igricu svaku, pa te ostavi nešto mene, ostavi nešto sirotinji. Ja ne znam ja ovo, Koliko još? Alo! Dobro, oj, ne! Marš u pičku svojima! Ma da jebim! Oj, ovo mi je rizično. To je to, marš prosam, sam nam... Prosam, ja ti kažem prosam. Šta sam još htio da vam kažem, ne znam, nije bilo par dana klipova, nijem se znaš snimalo, iskreno budem, ne imam vremena u posljednje vrijeme, sad skačemo na ove blokove, ako se ne varam, jebeš i matjer. Ovo, jest, ne varam se. Pa ne, pizdi da će ovo skočit, nikad ja ovdje ni... Nema, oj, a možda me usari, neće. Pa de, znate šta je... Ja rekao, pade! Oj, dobar, stan tu. Kućeš dole, bolan. To je to, kompleto, Šone i dalje 5 života, znači, eto, pogledajte tu desno. Šone number one, mada ovaj neki lolonix konj, znači, misli, ako je Balkanac, onda je super, razumije, ako nije, misli, onda je dobro što je Balkanac. Evo ovdje sam i dalje 5 života, barem se nadam, što ovaj radi, eto, konja skidoš. Inače, najbolje je ovo čekat posljednji ovi sekunde, ovako, i sad počeje bježat, ne. Juju, izdrži, bježi, ma, pro, ja ti kažem, pro, znači, prosam, joj, moramo sve blokove postaviti, tako da, eto, znači, iz inventorija, joj, pa znaš kad ću ja, nisam se nervirao, nisam ništa, znači na kraju će Šone da izreč kvita u Minecraftu, bukvalno zbog jedne jebene sitnice, kako konju jedan glupi, kako pade majmune jedan, to ja inače sam sebi tako imam običaj, jebi ga, ajde u pičku svoje materine, ajde više, hoćete postaviti, mislim, okej, postavili su, nema veze, idemo dalje, znači ništa strašno. Kako ništa strašno, izgubio se jedan život, ovaj konj nije. Evo ovdje se ja ne pope, nema pizde ovdje. A ja kad mene vi ne bi udarili, možda bi se i pop... Mršu pičku, ma. Mrš, neće ovdje niko popit, neće dok sam ja živ ni... Ma daj, vidim majmana. Mrš, mrš do. Mrš.
I mrž, ne ja, mrž do. Marš. Marš do. A doj, ostavite me ljudi, jeste mi no... Ja odustajem, jebem li ti sunce, ona je s popem. Dobro, idi se penja koji kura. Što će pe, ona je sad pop... Opet imena, opet si me udario, jel? Jebem li ti sunce, izvinite, psujem, jebi ga, kako da ne psujem? Okej, okay, trebam pogod 6 kokoški, čikna, kako god. Oj, ako pogodim jedan, dobar. Eno ga, to, 2, 3, oj, eno ga. Ne diraj mi kokošku, 4, 5, oj, vidi, ukradim. Oh, to, kompleto, to, i ona ima 4 života, znači izjednačeno je za sad, što je fantastično, ako mi se ugasi uskoro facecam, jebi mu mater, nema memorije. Ali neće još, tek za 2-3 minute, jebi mu mater, šta sad treba, treba uzeti ovih jaja, koliko piše, treba uzeti, joj, okej, šta treba raz, treba to kompletu sam, nemam pojem kako jebi u mati, jer znači nije ni važno, bitno je da sam kompletu, tako da eto, to je fantastično, Night Vision imamo, znači jebi u mati, jer je to trojku, ali ništa, to sad će proći, 3, 2, 1, sad prolazi garant, ma jaba. Joj, pa ovdje ja živim, sam uvijek, nikad nisam pao, nikad, kak god sam, ova ima krško skin, alo, ukroz krško skin, alo, do duše, kod krška su manji uš, mada i ovaj, alo! Nemoj da si me oborio, nemoj da si me oborio. Mrždol, aj, neću ja, ljudno, pa nisi me dobro shvatio. I joj, ne. A daj, brate, jel me seriš, ajmo dole. Daj, padni. Oj, ovi sam imaju po jedan život, what the fuck je ovu. Nema veze, znači, vjerovatno uskoro. Alo, bolam, padni dole. Neće ovi da padnu, šta su svi na mene? Znači ugašće se fjeskem vjerovatno za minutu, za dvije, koliko, ali nema veze, to nije ni važno ovaj. Mislim, važno je, ali nije važno, komu jebe mater. De, bježi dole! Ostao sam živ, nikad ovdje, ne znam kako ljudi mogu upast. Ne daj, možda sad da jezik pregrizem pa da upadnem, da se ubijem odmah. Znači odmah bridge quito, to je to, preživio sam, jes, evo ovdje, tu sam ripo. Ovdje je Šone ripo, garan, znači 4-4. Šta je ovo, 3 života imam, kad sam poginuo? Apa, marš do. Propade mi blok, ljudi. Jebem ja ovu igricu. Neću dalje. Okej, znači, šta sad, you can move, okej. Okej, ovdje sam izgubio, znači, stani sad, šta sam htio, nemam pojma. Evo, pa ne volim ovaj res, isto ništa, bro, treba stat. Ajmo, treba stat. Olo, ovaj skači više nego što je treba. Ja ću habat, odbacit ću meni 15 blokova nazad. Ko sad crta? H-U-B. Marš u pičku, zajebiti ovo. Zajebiti ovo burazeru. Ja sam habom. Iz razloga tog što me vraća, razumije, onaj majmun skače, piše da smo zaleđo, on skače ko majmun i njemu ništa, neće njeg vrata, pošto sam ja Šone, mene vraća u 16, razumijemo se, potpuno. Tako na youtuber, ja znam da ste vi uživali u ovom klipu, ako jeste obavezno ostavite like, ako niste, jebi ga. Znači obavezno ostavite like, tako da i subscribeujte se na kanal, bližimo se brojci 11.000 subscribera, tako da tu je fantastično i jebi ga, odigrao bi još jednu partiju, ali imam sad neki stvarno obaveza, tako da, nadam se da mi ne zamjeri, ali ne zamjerite mi što hoćete, snimio sam klip, razumiješ, super sve i tako dalje, sve u fullu. Tako da, youtuber, ništa, ja znam da ste vi uživali ovom Minecraftu video, bravo, ja u pičku svojima, vidi tam parkuras, ček, gledaj sad, što ono ovo priđe za sekundu, sam da vam kažem, gledaj sad, op, gledaj, skoči! Youtuber, ja ne mogu da se nerviram, zajebte vi ovu. Ništa, još jednom, to bilo to sve što se tiče ovog klipa, ja znam da se tu živako, ponavljam, 16.000, ništa, nebitno, poj.